Karbi akhei atum angbong ta kaprek kaprek adhorom kardom atum do. Bonta ahokpet Karbi akhei atum abangke nonpu-an ta arni plangrap chiklo plangrap pen nangkeplang atengsi ardom bomlang pusi Kangjang Terang ahin pen Jangmi niphai 18 arni Taralangso along ningjepon. Ahok kedamtang Jangmipo niphai 18 arni Taralangso along ingdeng hini Aron Barim Chingrum Amei pamanponlo. Bangso ahut ke-ongdung arat atum chetodunsi mesen pen mei pachunponlo. Bangso ahut Kangjang Terang ahin pen kaningjepon ateng ke pini arni nelitum Aron Barim atum kachingrum nangkok abangke nelitum konke nonpu-an ta phan 70 an dolang. Lasi Aron Barim atum abangke Sixth Schedule si chedovet pusi ningjepon. Pini Chief Minister angno dak puelo ke. Je laso chorkli chophijo atum aphan ta laso a-code abang, religious code abang ke apply po lapen kapa-accept aphan bor-ipo. Lasi long term kachesong no po lake. Lapen pi apotlo netum pini Aron Barim atum thurpak. Aron Barim atum thurpak adim abang ke lahenlo non netum Aron Barim atum konke. Netum non ta 80% a-level si do, 20% si others. Lasi dak lang-un, Aron Barim atum ke Sixth Schedule chedovetlo. Bonta non aron kimi do, laso angbong pen non Lokhimon dolo, Arlong Chuhu dolo, setame latum kardom abangke Hindu arnam aphansi latum kardom. Jongsi Hindu arnam aphan kardom pulote latum ke Schedule Caste lo. Lasi ladak Hemphu amen ta nangkachithidun atum do. Ta non aron kimi atum, aron kimi dolo, Lokhimon atum dolo, Arlong Chuhu dolo, kardom Hindu arnam aphan. Hindu arnam aphan kardom pulote Schedule Caste lo ke, lasi ladak Hemphu amen ta nangkachithidun do. Karbi atum ke Hemphu ke Hemphu lo ke, amen kaprek avelo. Hemphu ningjedet pen kaprek amen irnang langpo alam avelo. Hemphu is Hemphu, seta kaprek atum ke Hemphu Lokhimon lake kopilo. Nangtum nang arnam amen chir ven do, netum arnam aphan nangpatip nangnelo. Hemphu is not God, Hemphu is Hemphu. De, Hemphu is Hemphu. Lake arnam puta lake amen ke Hemphu chedovetlo. Kaprek atum ason ra komatne amen irnang nangpo aven alam avelo lake. Karbi atum pulote Hindu aro arim pusi chipu. Bonta Karbi atum ke Hindu kali. Ilitum mate Karbi atum abangke kekroi aron abang kaprek do. Karbi akhei atum ke Aron Barim henlo puta Kangjang Terang pen ningjeponthu. Laso alam abangke Hindu atum influence ke lake last 1000 years pen ta dolo. Iphu along lahai Hindu ahormu ke lasi Karbi atum nonpu ta kemanghu Honghari pulote Hindu arim arup, aro arim pusi chipubomlo. Lasi pini laso Aron Barim amei chuning pining ke kanthurnang ke lahai consciousness kevan aphanlo mati je itum Hindu kali. Hindu pen pilo related ke. Hindu atum pen pilo itum ke cheprek ke lahai si langnam nangji. Hindu atum arleng thilo, monit thilo pore latum ke kithi pen hongpon phiji. Meplong damphitpo, pip damphitpo, Karbi atum son klem klem mati. Hala belief a-system abang itum unique belief system do Hindu atum kaprek. Hindu pen thang kachepho ave muthe Hindu atum a-influence kethe-ongsi monit atum Hindu pu chipudun chot. Ta Karbi atum ahokpet anim, ahokpet ajutang, ahokpet atiri labang ridamde. Lasi media atum ta karju laso abang mo non kevang arni seta laso abang pathithek nangji. Eson ta nangtum Hindu ma pu abang achokche. Nelitum ke Hindu kali, atheke Aron Barim ahut Shiva, Parvati, Vishnu aphan ardom ma, ardomde. Netum ke Rasinja aphansi kardom, Hemphu aphansi kardom. Athe Shiva ke Hemphu kali, Brahma ke Mukrang kali, Rasinja ke Parvati kali puta Kangjang Terang pen ningjeponthu. Assam Chief Minister declare kangelo Hindu kali puke, aro netum Shiva aphan ardom ma, netum Vishnu aphan ardom ma, netum Rasinja aphan si kachardombo, Hemphu aphansi chardombo. Nangli kosonlo netum aphan Hindu pu nangpuji, nangtum media atum Hindu pu kipu pu along along nangtum la kenelongdunlo pute nangtum kaita wrong conception do, mi Hindu along puthot kachevangthu pupu. Kosonlo Hindu po? Shiva ke Hemphu kali mati, Brahma ke Mukrang kali mati, Rasinja ke Parvati kali mati. Shiva pen Parvati pen anso, Hemphu pen Rasinja ke jirkle ke, kosonsi nelitum aphan Hindu pu nangpupon atum. Ram Lokhon Sita pusita, Ram pen Lokhon ke kortete, Hemphu pen Mukrang ke milin pupu, Rasinja ke Sita man un-e athe Ram apiso pinak, Rasinja ke Hemphu angjirpi pinak, kosonlo nelitum Hemphu kenepo. Lapen ako Hindu pen nelitum kacheprek kepik. Hindu atum ke thilo pulote Arnam alongsi damji, Aron Barim atum Arnam along damde. Aron Barim atum ke thilo pulote nelitum ke ha Phipho arongsi damji, chomsi damji. News report, KTV News.